Siema, z tej strony Strixku, a to jest... Co to jest? To jest kolejny odcinek na moim kanale jakiegoś syfu. Niestety... Miałem dla was świetny materiał, w którym... Takie gadanie mi się nie podoba. W którym miałem nagrać dla was grę. No ale był właśnie problem, bo... No zepsuł się. Co mam długo mówić? Zepsuł się ten materiał i nie dało się w ogóle nic zrobić. A nagrywanie drugiego materiału z tej gry naprawdę po prostu mnie nie rajcowało. I zaraz przestanę gadać głupoty, bo jeszcze, nie wiem. Po prostu jestem chory i będę dla was robił materiały, ale z lekką obsługą w czasie, bo jak sami widzicie, nagrywam po po jakimś miesiącu, nie. Po tygodniu, 2 tygodniach. Dobra, nie będę już pajacował. No po kilkudziesięciu dniach nagrywam, bo nie miałem weny twórczej, a to mi nie sprzyja, jak wiecie. Zaraz przestanę paplać głupoty i zaraz się widzimy, jak włączę dźwięk. Aha. To dlaczego nie ma dźwięku? Nie wiem. No w sumie, czemu miałbym taki cichy materiał zostawiać? Dobra, pogadam sobie trochę. W sumie trochę mi brakuje tego... No, pewnie nie zaznajomieni z tematem jesteście. Brakuje mi takiego beztroskiego niechodzenia do szkoły. Bo w sumie już... Ja jak poszłem do szkoły, to w sumie takie... Aha, będę musiał przejść kolejny rok w klasie z niefajnymi nauczycielami. Nie będę przesadzał, niektórzy nauczyciele byli zajebiści z tamtej szkoły. W sumie w 3. klasie to mieliśmy... No co mieliśmy? Właśnie, mieliśmy jednego praktycznie nauczyciela od wszystkich zajęć praktycznie, bo były tam jakieś zajęcia, w których nie mieliśmy tego nauczyciela. Bo po prostu w tamtej szkole się nauczyciele kończyli, tak się skończyło, że no właśnie, nie będę mówić, bo jeszcze mnie zamknął. A tego bym chyba nie chciał, bo kto wam nagrywał filmy. W ogóle zastanawiałem się nad tym, czy gadać w filmach cokolwiek, bo ktoś może napisać na przykład: ej, nie chcemy słuchać twojego paplania, bo to nam przeszkadza w oglądaniu. Ale w sumie ja nie narzekam, jak oglądam 1000 youtuberów dziennie. A może nie 1000, ale jak oglądam youtuberów... Sorry, jestem chory, już chyba mówiłem, więc nie wiem, po co się tłumaczę. Jak oglądam kilku tam youtuberów dziennie, to jak oni paplają na przykład... No nie będę wymieniał. Gimper? Dobra, powiedzmy, że Gimper. To na przykład on gada i mnie to wcale nie wkurza, bo jest dużo youtuberów, którzy mnie wkurzają paplaniem. A właśnie, filmik z dramą, jej. Przypomniało mi się, że wrzuciłem go... No to chyba mój przedostatni materiał. Kolejny był o 2 kurczakach i 1 świni. No tak. Ale właśnie, ta drama jest porozumieniem. Jaka jest odwrotność na nieporozumienie? Okej, powiem po prostu, że to nieporozumienie. Jest taki gościu, który zdislajkował mi filmy. A jako prawowity Polak, jeżeli ktoś bije mnie po głowie swoimi dislajkami, to ja robię na niego materiał. I nie, to nie miało nawiązywać do konkretnego zdarzenia albo osoby. Muszę wyjaśnić, bo ktoś powie, że kogoś obrażam. Tego bym chyba nie chciał. No. I będę zapytać się: Kuba, czemu grasz w to coś, co wielu z was nie lubi tej gry? Ale chodzi mi tu o to, że zaraz wam pokażę, jak tylko się rozbije, że problem jest taki, że z tą grą, że nie chcemy w nią grać, ale jak ją już złapiemy, no to właśnie, nie puszczamy. I to jest w sumie materiał, który powinien do was dotrzeć za niedługo. Ja go nagrywam o 17:00, wy go dostaniecie o 17:00.
Bo nie mam zamiaru tak robić takiego wow, co, jak to, wow. Po prostu szybko robię to, robię tamto. Powinienem coś nagrać innego, a nie głupie paplanie i gameplay. W sumie jest to taki filmik informacyjny, bo co będę dużo gadał. Bo jeżeli robi się ciemno, to trzeba zapalić sobie latarkę. Przepraszam, teraz powtórzyłem, że spierniczyłem się na dół. Powiedziałbym trochę o ludziach, których poznałem w moim życiu, bo mam dość ciekawe życie, ale niektórzy już nie. Ten skin. O chłopie, to jest dobre, naprawdę. Ale najlepszy jest jego Marikio outfit. Nie wiem, jak to się czyta. Odbierzemy sobie na koniec filmu. No, to jest fajnie. Za 6 godzin się to kończy. Super. Prawda. I'm proud. Dobra. Ten krótki film informacyjny. No dobra, niech jeszcze 2 minuty potrwa. Bo w sumie i tak nie chcę wrzucić wam 7-minutowy materiał albo 8. A nie będę robił go z Burrito Bizona. Burrito Bizona. Kuba, naucz się wymawiać. Bo po prostu jak już zepsułem sobie tamten materiał, to po co mam robić kolejny, który będzie jeszcze gorszy. Prawdopodobnie. Jako twórca YouTube'owy bardzo mi się nie chce czegoś robić. I zrozumcie mnie, jestem człowiekiem antydepresant. Debilu, nie mów głupich rzeczy, by się popisać. Jestem człowiekiem, który chce dla was wrzucać różne filmy, ale nie może. Dlaczego? Bo szkółka się zaczęła, więc no, pa!